Sepanjang runingan nalah ketangah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ketangah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pinta je pintu dari pangka, apalah menjadi pinta je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kawik tarang hujan pun tadua. Lah patik kami berkayuh mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mak. Yo mana? Anda dah. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambo. Bajelo siriah ditarata melelik batang jambuaya. Talua ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato bestinah kudian kato bescapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tibo pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya, lai taragak nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tuan. Yolah. Panggilkan yo bakandak turis tan ko imbau bakandak jalang tiok tan yo bakandak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab karena itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja jambatan dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lagi. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di pabrik itulah kata sebenarnya. Mako dek balaya musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan ba itu uji dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbo, puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwo, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduak kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukup jualat kelangkapan langkuk juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyato bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah sultan taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dek biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cako. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk bangkalai ke kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Batau-tau junan patui jambar di tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabek berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahilo puke lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah perustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matu garan, ambo siang di matu buahnya. Iyo puluh tu mah kironya.
Gurun nyumunggu labatarah tanah nalakuang labatimbun. Kini jata balantai papan. Nak licin kilik lah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua belum buat kesipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami danga. Caro bajamba orang kini pareman konon namonyo. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namonyo. Mambiak menyanduak surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian ayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banali sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Malenggang menyenjang talih ya kaladi dalam rumik mamang bertenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basahnya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan iyo itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah pai jamu pakai dan tua tinggal jalan dengan. Sebab itu kata ambu aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbang nyoba. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya preso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termelaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pagadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maru ponyo. Sultan sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Stan. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang. Pahamlah Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tantangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintahan mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arik bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabih. Nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dinan tanang ikut menunggu dinan data. Kini mamak bakato ciek kato kalin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipun kan. Lah mana mau sampai dek Temandaro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jamato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam bicaro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pegantuangan.
Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Urang tua sebuah hukum, pangurus undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan, naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tibo dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patut. Kini datang siasek sultan, ko iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang, alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tajawab tanya sultan cako. Alah dalam adat bana sultan, lai talingka di pusako pulang maklum maka sultan. Mahanya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi, itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditikam jajak, diulangkan itu juga. Karyaan saja bukan wahi. Apun batu anyulai, salampih nan daripada itu aduk kejambaan nan taidang. Elok susunyo nambak siriah, elok atuknyo nambak gambi, agamak sadang kacak tabao, tampan lai lelo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iyo itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu aku nun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tua. Nan bak pepatah di nan tua andai-andai di nan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum ketika awi, kok makan di paduk lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah rundiang babateh, rundiang dikait tentang nangku. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang simarjo lelo undang-undang masih kandak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak serato jo cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam benar tu stan. Kami tunggu mak. Dikambang kata nana talipe bangka mamulai parendiangan amara pulai ma Allah badawene dalam genggam ma oila tapatangan inna lama inna ngalai inna lama inna